Ki nuju naon? Saya jaluan Ki. Saya banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Sekarang saya berada di perkampungan Jawa Barat, tepatnya di Desa Lingamanik, di perkampungan Tabuah, Kecamatan Cikelet, Kabupaten Garut. Di sini suasananya sangat sejuk. Ki nuju naon? Among we Ki ka diningalan ieu. Teu sawios Ki. Enakeun Ki pemandanganana. pasti yang betah. Tahe. Ekstra. Damang Ki. Alhamdulillah. Gios Ki ninggalan ka dieu. Dia doma aki. Saya jaluan Ki. Saya Hujan ngarit noge Ki. ulak beli. Ayo jangan duluan. Itu suraya nama. Masyarakat. Buat cerangka deui. Untuk lebih saya halangan. Ki abi kadiranya Ki.
Nah, iya.